Prezidente Repúblika konsidera família ne'ebé abandona sira-nia oan na'in-tolu husi munisípiu Aileu ne'ebé daudaun ne'e virál iha média sosiál Facebook ne'e krime. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin fila mai rai-laran husi vizita ba estranjeiru, sesta-feira, loron 12 fulan Jullu tinan 2024, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Tuir Horta, hahalok ida-ne'e la'ós foin primeira vez akontese, maibé iha tinan kotuk mós akontese labarik na'in-tolu husi munisípiu Bobonaro ne'ebé abandonadu husi sira-nia família. Labarik na'in-tolu husi Bobonaro ne'e sira-nia inan mate no aman halai tiha, depois sira-nia maun-boot mota mak lori. Husik hela sira na'in-tolu mesak, ne'ebé altura ne'ebá sei ho idade ki'ik liu. Ida ki'ik liu ne'e ho fulan 19, ida klaran tinan 4, enkuantu ida boot ho tinan 14. No Xefe Estadu hetan informasaun kona-ba ida-ne'e, ekipa Palásiu Prezidensiál to'o kedas iha munisípiu Bobonaro no lori sira na'in-tolu mai Dili atu hatama ba eskola, maibé labarik na'in-tolu hakarak hela de'it iha sira-nia moris fatin. Nune'e mós oan-kiak na'in-tolu husi munisípiu Aileu ne'ebé virál loos iha média sosiál, ohin konsege hasoru malu ho Prezidente Horta iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. No labarik na'in-tolu ne'e agora iha ona rezidénsia Xefe Estadu nian, maibé ida-ne'e la'ós solusaun, tanba Timor-Leste seidauk iha instituisaun Estadu no governu nian ida ne'ebé bele akumula labarik abandonadu sira-ne'e. Bom, primeiru, ne'e situasaun emerjénsia, urjénsia, i la'ós sira na'in-tolu ne'e de'it, fulan tinan ida liubá, na'in-tolu hosi Bobonaro, mak situasaun nune'e, abandonadu tanba pai halai tiha, mãe mate. Sira-nia maun-boot mota lori. Sira na'in-tolu ne'e ida ki'ik liu uluk nia fulan 11 meses, fulan 11, ida klaran tinan 4, ida boot tinan 10. Ida tinan 10 tau matan ba nia alin sira. To'o momentu ne'ebé ha'u hetan informasaun, ekipa hetan, lori labarik sira mai Dili, estuda. I sira-nia situasaun, buka eskola, tau, mas sira lakohi fahe malu, sira hakarak hela nafatin sira-nia aldeia. Tanba realidade kulturál mós, feto-oan ne'e agora nia 14 anos, hakarak tau nia fila ba eskola, ha'u hatete, ó tenke fila ba eskola, nia hatete, ai, ha'u boot ona, ema hamnasa fali ha'u ba fali eskola. Difísil atu konvense. Maibé hadi'a sira-nia moris iha ne'ebá. Agora tolu mak ne'e, ba uma mahon, hanesan uma fatin ruma la iha problema, maibé sé mak atu tau matan ba labarik sira nune'e, tanba ita seidauk iha be instituisaun Estadu nian ke tau matan ba Estadu, governu, bele ajuda ho hahán, maibé la iha be uma mahon ne'ebé governu nian, Estadu nian. Maibé iha instituisaun igreja, tanba sei ko'alia ho igreja, para simu sira, na'in-tolu ne'e tenke hela hamutuk. Tanba sira besik malu demais. Tanba depois labele haruka ida iha ne'e, ba iha ne'e, ida ba fahe iha ne'e, trauma loos. Portantu, lori sira-nia laran, semana ruma, fulan ruma, bele hela, iha, mas iha ha'u-nia rezidénsia, mas ne'e la'ós solusaun. I tanba sei buka ida-ne'e. Klaru, kuandu dala ruma ita bele kritika aman ka inan, maibé kuandu ita la iha sira-nia fatin ne'e, kuandu drama boot, meius la iha liu atu tau matan ba labarik sira-ne'e, inan ruma ne'e soe labarik iha liron, kosok oan foin moris, ne'e akontese, ne'e. Ita kritika inan be halo ne'e, maibé ó tau took, ó hamriik took iha nia fatin, ó halo saida. Ita halo kritika ida-ne'e. Buka maka solusaun ba labarik sira-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Adésio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.